Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kessú hotá hoiyúm, onorá beggúne fúniba. Age Allar cúkuriya, yar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Kiyá onorá kessú fúnor bóli añára video geérare banaiyére hoói farir, ar koumor muúntu, onorár muúntu hotábattára hoói farir. Mogor onorár laikká noó, añára hodin onorár hañsé zaiyóre, onorár muúntu boóiyoré hotá hoói fari de, eddur laikká dó noó. Añára dóribar noó. Tóile onorá bec, alhamdulillah, añára Rohingya koum ezzonor ar ezzon hábil. Ar hotábattára beggúne zane, sine. Éçe bútottu Allataala basí basíyoré kessú kessú maincóre hédmotolla raké. Endilla hédmotor mazé Allar hókum accíl, añára yó endilla foijjí, añí yó onorár muúntu foijjí, onorár hédmotolla. Tóile báiyain, aijja kessú hotá hoiyúm de, bicí ocánti loiyóre, dile duk faiyé de endillattún hotábattára hodin onorár muúntu zahir goijjúm. Kiyá, añárar Rohingya koumún endilla abar saiyó, añí ebbar házur gorí maf sai, beggúnoré hoiyúm de noó. Dui ekzon ziín niki añára Rohingya koumoré tobáyi borbadi goittó sar, iínoré hoiyúm de. Añára Rohingya koumottún eén matár dhemak sára, eén akkol sára, endilla koum ar no tákibo falla endilla lage. Kiyólla yían hoiyí, añí onoráre tóile kúlasa gorí hoiyúm. Goto háliya 11 taríkor mazé ziyán niki añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr naebe amir Cék Burhán sábe ziyán niki elan lamaiyé, yíanor mazé dua endilla sóiyi hotá, endilla sóiyi abasor mazé, endilla ekkán gollot sára, céc sára, honó ekkán duha sára hotár mazé dua añára Rohingya koumor bútottún Bangladecór uggúa murubbi manúic, óito fare Kanada, óito fare Ostréliya, e dui zaga mazé honó ekkánor mazé táke. Tóile íba ziín niki Awami Lig kómotar mazé kessú hotábattára háçaháçir mazé gali gulac goijjé, hotábattára hoiyé, firai tirai diyé. Íin aníyoré añárar Cék Burhán sáfor hotár mazé gólai di, eçé Facebookor mazé duñrai. Tóile yíanottún añáre zodi kiliyar gorí mari félaileyó añáttu duk no lagitó. Aijjar e hotáganor mazé añáttu becá bicí duk laiggé. Kiyólla duk laiggé de? Endilla hók hotár mazé, honó ekkán gollot sára, honó ekkán háta sára hotár mazé endilla abas ekkán gólai diyé de, yíanor mazé bicí ocánti, ocántir mazé bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Iín onorá zodi fúnile onoráttu ocánti lagibó. Mogor añí onoráre fotó diyúm ar bidiyó lagaiyúm. Murubbi íbaye mogor añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr naebe amir Cék Burhán sáfore hoiyé de noó hotá. Añí gollot báfilam, añí yó buijjílam endilla hoiyé de ói falla, en hoiyóre bout dhoilla bodhoilla takid gorí saiyí, bilkul noó. Yían furana bidiyó, añí yó tuai faiyí, hotókkalor bidiyó. Tui yíanottú hoóidde, mor bazi ókkol, e Rohingya koumoré loiyóre, añára Rohingya koumor bútottún kessú maincé e Rohingya koumoré loiyóre onorá ki goittó soódde? Añí onoráttun hát zur gorí maf sai, onoráttun ki goittó mone hoódde? Yián ekkána añárar honó, onorá honó muúntu aiyóre muúntu aiyóre kiliyar gorí dhíkela di faribá né? Tuáñra ekkán elan di faribá né añáráre? Meérbani gorí faillé añára Ruáingga koumoré toziya yián nodiyóre, onorá ekkán zodi, onorá ki soódde, ki Ruáingga koumor cómbot soódde, ki Ruáingga koumor thiañ foicá soódde, onorá ki soódde? Añáráre eéngorí rastattún hóthai felibólla, Arkanottú hóthai felibólla, eéngorí kiyólla soódde, ar kiyá noiyé dé onoráttun? Ekkána meérbani gorí faillé onorá yiánor ekkán elan di aiccó na. Kiyólla hoité mor bazi ókkol, añára Ruáingga koum ibá ze ze decót asé, e decót mazé ocánti. Ze ze decót asé, e decót mazé ocánti. Kiyólla? Añárar kessú kessú Ruáingga koum ettór anaçi, ettór biyadob. Añára ze decót así, e decót uddúa kessú kessú maincé nizoré nize bidiyo gorí, hí, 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 eéngorí hañdi hañdi Ruáinggaré tecérar. Íin Ruáingga noó. Íin Ruáingga noó. Íin Ruáingga name holonko. Íin Ruáingga noó. Mane, endilla hodún. Íinolla bóli, ói fela endilla, endilla. Yá ekkán uçér. Ar hodin, iín eçé hono añárar gór nái, añárar bari nái. Ar zonottú ekkán keraya gór mazé tákidde. E keraya gór yíanoré nizor góror nam gorí nize thiañ di loi de gór. Nizor góror nam gorí sáf sóiyot gorí, foriskar gorí óre, eéngorí táa foribó né bazi ókkol? No táki, Arkanottú maiyafuain hodin aiccé, magi maiyafuain. E iín aiyóre, úde beçawá siné dé, fúnga siné dé. Úde beçawá dé fúnga siné dé. Fúngar ól nái, iín siné, beçawá siné. Góror mazé mone hoilé lokkorók. Tál bason dúwe dé eçé, mone hoilé lokkorók, honó hotá dóne. Te iín oinno oinno maincé dekíle baade ar zonore zaiyóre hoór goi. Entún aiyóre sek goillé, hosora bisora dekíle baade iínolla hodin goré. Tóile endilla endilla hodin adot hásilot loiyóre. Hásilot sára koum iín entu hodin góliyóre. Beggún hono endilla de noó. Endilla hásilot hóraf de, maa bafor foidaicottú lóti endilla oforiskar táke de, fereta fereta táke de, endilla hodin koum góliyóre, Ruáingga koumoré ek kumottor ze decót asé, e decór mazé dóngco gorí félaiye. Ar kessú kessú morotfuain endilla beçi baade, fún baade, onlainor rong lombor baade, ar kessú no siné. Honó foriskar no siné, honó thiañ foicá no siné, honó adob kaida no siné, hár loiyóre hondilla hotá hoibó, iín no siné, endilla hodún koumolla bóli. Añára ze decót giyí, e decór mazé ocánti fai. Mor báiyain, ta endilla thaimor mazé añárar naib amir, Arkan Rohingya Salvation Armyr uggúa amir hoilé bettó no zaibó. Endilla uggúa maincé fura koumolla abas tuillé dé, ze decót asé, e decór hókumotolla, pablikolla cúkuriya goijjé dé. Ebar endilla hodin abasor mazé ei gollot hotá hodin, fosa hotá hodin golai de ódde, onorattú ekkána gorí óile corom no lage? Ó begairot insán ókkol, onorattú corom lagon sa. Tará fosé de no. Aññí yátte tuñí yó fosór. Aññí ezzonor kosúr goillé onorá yó fosíba de. Tuñí ezzonor kosúr goillé fura koum fosíbo de. Añárattú saá foredde iín. Añára endilla gollot loiyóre fori táki de. Añára Ruáingga koum ónore ki tuáñra dec bidecór mazé lati hábai hábaiyóre rakíba de né? Añárattú decót zaito mon nohór né ki? Eé? Onorá zodi nogoillé hás, koumolla, Mog adde Bormá loi larái nogoillé, ar gorédde ítararé yó zodi tuáñra zodi ethék goillé, yiánor mazé añára zaiyum de hoçé? Eé? Añára zaiyum hoçé? Onorá hoó. Kiyólla en goródde? Rohingya koumoré ki duniyaittú fotá gorí félaibolla soódde né? Ar kiyólla goittó soódde? Ar ki goríba de tuáñra? Rohingya koumoré fotá gorí. Tuáñrattú ekkán ene mosús táa foribó no ni? Soó, Rohingya koumottún endilla abas doiya uggúa asé de tolla, fathi asé de tolla, aziya Rohingya koumoré ekkána gorí óileyo tennáre gorér. Tuáñra faijjó né? Ar duniyar kúna kúna dhoóñr dhoóñr elómdar asé buli hoór, dhoóñr dhoóñr lidar asé buli hoór, lidar kualadde, nize baade lidar kualadde, nize baade murubbi kualadde, endilla manúic asé hoór no ni? Hone abas tuli faijjó, hone estetment lamai faijjó, hone ki gorí faijjó? No faro. Ze tará niki aziya soroma bizer, roide furer, koumolla fottí din zan loiyóre kélar. Hondilla hálot guzoredde Arkanor mazé tuáñra hoi faro né? Bormaye marer Mogore, ude Mogore maredde no. Eçe saiyóre ude Mogore marer buli hoiyé né tuáñrare Bormaye? No hoó. Eçe ziíne niki zeduggúne hók tuáibolla hátiyar dóijje, ín beggúnoré maredde. Eçe bútore añára ye goillí. Moge honó hók tuadde no, Mogore ódode Bormaye powerful banai baade ehón Mogore maredde, kiyólla maredde? Mogor loi beimani goijjé de tolla. Aziya Mogor loi beimani goijjé, Moge Bormar loi beimani goijjé. Háilla tuáñrar loi beimani goitté hottóran. Eé? Etókkal soó, Bangladece añáráre hoddúr muhábbot goijjé. Ude ekkán thaimolla, ekkán cómoilla. Yián hoilé ehón beggúnottún thondhon aibó, zonzon aibó, bic fura uiththé fán. Nohoiyúm, ehóno nohoiyúm. Thaimor entezar goijjí. Aziya endilla thaimor entezarolla añárattún muúntu aigiyé goi. Onorá soó, boóut din baade gorur zák zafan zagiyíl de Mog ódode firai diyé, cúndor gorí átor mazé tulí diyé. Yiántun 10 taríkot falla ancto zon Mogor, Mog bagi Bangladecor mazé gereftar goijjé de yián dahá giyé. Bangladecor midiya ókkolottuno abas yián uçí aiccé. Boóut din baade ítarare ki rakíbo? No rakíbo. Mogor añáráre rakíbo. Añáráre rakíbo. Añára Rohingya, añára kolma foijjí de tolla. Hotá buijjó né bazi ókkol? Añáráre rakíbo, Mokin no rakíbo, Mokinoré durai dibo. Ze decót musolmanor lidar, musolmanor mujahedor matá bon gorí raikí faijjé, e decor mazé Mog bagiré raibó né? No raibó. Mog bagir zibá matá, zibá murubbi, zibá gujja, íba Bangladecót zaiyóre dabai goríyóre dóro-moro ói farer. Añára kolma foijjí de tolla, añáráre mujahed de tolla, kolma foijjá musolman de tolla, añárar iín bondo tái giyé goi, dóri féla foijjé. Zongi boli hoi añáráre dóri féla foijjé. Óine? E Bangladecót Mogore dóriyoré rakíbo, yián biccác aiyé no aibó. Ín no rakíbo yó. Ín añáráre duniyar muúntu uggúa andóban mariyóre Yián daháiye de. Oke, rait, tók. Ódode, só, aziya. Hodin Mok Sammaiyuwa Bangladecór bura bura alem ókkolore hondila gorí maredde. Bangladecór midiya ókkol dari nizam. Kiyá? Tinnúa sairgúa Bangladecór musolmane alem ulama ókkole zodi íin zodi engorí hoñcaçat maille tuwai no faibó, guri ói zaibó de. Índila duwá uggúa Mok Samma Morong. Íine musolmanor gaar uore hát tuli farer hoilé beci tof befar. Beci tof befar. Aziya Bangladecór alem ulama íba dóla ór gai de, zubba gai de de, yíanottú alem ók, zalem ók, íba musolman. Íballa bóli aññí musolmanor fua de tolla, añáttu udda ontor hañder, añár gaa luwe sirsirar. Kiyólla? Uite kafer, uite yuhudi, añárar musolmanor gaat kiyólla hát tulibó bañdíyore? Ki oforad goijjé de? Mane, endila. Toi etolla hoidde, mor bazi ókkol, ehón Bangladec ze thaimor Ziya Rohman accíl, e thaimor Bangladec nái. Ze thaimor Khaleda Ziya accíl, Begom Khaleda Ziya, e thaimor Bangladec nái. Bangladec bodoli giyé goi. Bangladec ehón arek dhoilla lain firi giyé goi. Onora borosa gorí no faribá, acá gorí no faribá Bangladecór. Kiyólla? E Ruáingga koumolla kessú no goríbo. Ruáingga koumolla kessú no goríbo. Zeén naki Ziya Rohmane goijjíl, zeén naki Begom Khaleda Ziyaye goijjíl, endila ham iín ehón Bangladecór focacon ókkole, ehón fodán montiri ókkole honódin no goríbo. Yián mone raikkó. Aññí acá gorí de añár murubbi ókkol, báiyain ókkol, beggúnoré aññí hotá eddurottún buzái faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre sai de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share gorí.